Eh bien bonjour à toutes et à tous, c'est Tom to Bike. Mais qui êtes-vous? Je suis Spider-Man, fils de p***. J'espère que vous allez bien. Ça va. Aujourd'hui, au programme, une petite balade dans Chevreuse. Ah, c'est marrant ce truc. Ça doit être un karting. Là, c'est une Lotus. Ah, ça va? Très fort agréable. Ouais. En plus là, il y a les petites éclaircies, ça fait du bien. Ouais. Ça, je... Des petites poignées chauffantes. Ouais, mais moi j'aime bien. Compteur sport aussi. I got you, homie. Celui-là, c'est le plus beau, je trouve. Il est incroyable. Mais quand je fais des appels de phare, ça lance le chrono. Ouais, 36 degrés. Ouais, Et toi? ouais, c'est correct. Vraiment les motards du dimanche. Oh là là, 36 degrés, c'est rien du tout. Un ami avec mon S1000 XR, qui habite à Marseille, bon, lui il connaît par cœur la Ginette, et il avait pris mon S1000 XR, je lui ai dit vas-y essaye de mettre le plus d'angles possible. Et il avait mis 56 ou 57, je sais plus, mais c'est énorme. Moi je crois que le plus gros que j'avais mis c'était 52. Mais par contre avec mon GS dans l'école, j'avais réussi à mettre 55. Wow. Je frottais les cale-pieds carrément. Après, il faut avoir confiance en la moto. Au début, c'est un peu dur parce que tu sais, t'as le cap de genre 45-50, ça va. Mais après 50, je trouve c'est faut y aller, tu vois. Et 50 degrés, généralement, ouais, j'allais à 50, 52. Et 55, c'est là où je crois que j'ai touché les cale-pieds. Ah là, je kiffe. Ok. Je vous assure, vous faites la même route mais avec le temps qui est gris. Non, ça n'a rien à voir. Là, c'est un régal, j'adore. Ah, elle est belle, hein. Là, avec le soleil. Bah, magnifique. J'ai dit avec le soleil sur le carbone, c'est magnifique. Mec, c'est parfait. Tiens, on retrouve la même voiture que tout à l'heure. On fait tous les mêmes petites balades, c'est marrant. Ça, c'est le nez qui coule. Ah là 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 là. Oh, le beau... C'était quoi ça, Urus? Putain, le bitume il est dégueulasse. Surtout j'ai l'impression de rentrer dans les rainures un petit peu. Enfin, ici c'est trop, de toute façon il n'y a que des magnifiques voitures là. Belle Porsche. Ah, désolé, je tenais mon guidon photo. Que des belles Porsche. Tu fais quoi là? Quand tu fais le clavier, frère, Ouais. quand tu m'as envoyé des claviers dans tous les... Ah ouais? Ah ouais, frère. J'ai un plein de cash dans la moto. Merde. On fait quoi? On va... Toi tu rentres? Ouais, bah ouais, moi je rentre. Moi je vais rouler un peu. Bah vas-y hein. Rentrez bien. À la prochaine. Fais attention. Rentre bien. J'adore cette route, vraiment. Je fais que de la répéter, mais c'est beau. Là, on arrive dans les petits champs, les petits moutons. Bonjour. Ouf. Oh, les pavés. Je sais même pas où je vais là. Ah, ça c'est vraiment pas mal. Par contre, vous voyez, quand je mets le régulateur, je trouve qu'elle va vachement à droite.
Donc je sais pas trop pourquoi. Qu'est-ce qu'il fait en short lui? Short chemisette, il fait 10 degrés. Les gens sont complètement tarés. Je vais la mettre là au soleil, ça va être beau. Faire des petites photos sympas. Pleine heure de pointe à Paris, c'est la misère. En cette fin de journée, on va partir faire une petite séance de sport avec les potes. What do you do for a living, please? I gym. Et là, c'est la misère. En pleine heure de pointe, je sais pas, il est quoi, il est 19h, ouais. Oh là là, Paris, c'est le bordel. Franchement, ceux qui vont à Paris en voiture, je sais pas comment vous faites, ça doit être un enfer. Ça va mettre 3 heures à faire un trajet. En sportif, là, je vous cache pas qu'elle chauffe. Ça fait 10 minutes que je suis parti. En plus, je suis sur la réserve. J'espère que je vais arriver. J'ai 19 km à faire et j'ai 42 km d'autonomie. Sachant que je suis parti, j'avais 60. Enfin, je vais pas tomber en panne d'essence, ça serait chiant. J'ai regardé le réservoir, il fait 4 litres de réserve. Donc en vrai, je suis large. En tout, il fait 20 litres 5. Il est énervé le range Defender là avec l'espèce d'échelle sur le côté, j'adore. En fait, j'ai envie de prendre de la vitesse là parce que la moto elle chauffe tellement, c'est en train de me brûler les chevilles. En été, je sais pas comment je vais faire. Je m'en souviens avec mon ancien ARR, je pouvais pas la conduire en socket, ça me brûlait les chevilles. Je devais conduire les pieds écartés, genre. Pas les pieds posés au sol. Je pouvais pas les mettre sur les repose-pieds, ça me chauffait trop les... Ça me brûlait les chevilles. Bon, après, t'as les puristes, ils vont nous dire oui, mais il faut conduire avec des chaussures montantes, homologuées, un cuir, et blablabla. Oh, je fais ce que je veux. Hein. Tous ceux qui sont en vélo, il y en a, ils ont pas de casque, il y en a, ils ont des casques. Tu vas pas faire chier ceux qui ont pas de casque, bah, c'est pareil là. Je viens conduire avec moi en Thaïlande, héros, on conduisait en claquette, maillot de bain. Mais je me serais dit, mais vous fumez, monsieur. On en a rien à foutre. Bon, reporter le casque, mais frérot, je te montre la gueule des casques, c'est des casques de militaires, les trucs, c'est des casques bols. Bon, en tout cas là ce soir je filme mais sans stabilisation de la vidéo. J'essaye encore des nouveaux réglages. Donc je suis en 25 images par seconde, sans stabilisation. Oh, qu'est-ce qu'ils m'ont fait? Et pourtant je l'ai bien sécurisé avec le cadenas. Aujourd'hui, au programme, déjà est-ce que c'est pas magnifique? C'est moche. Il fait pas beau. Regardez, il n'y a pas un nuage dans le ciel. Bon, il y en a un petit là-bas, mais rien du tout. Franchement, à Paris, quand t'as ça, oh, quel régal! Il fait tellement beau, c'est magnifique, on adore. Bon, il fait froid, mais il fait beau, donc ça va. Temps parfait pour sortir le petit RR. On va aller terminer gentiment le rodage, à savoir qu'actuellement, j'ai un peu plus de 600 km, voilà, 650. Donc c'est parfait, comme ça j'arrive au rodage, j'ai à peu près 950 km. On est bon, j'ai prévu du coup la semaine prochaine chez BMW by My Car à Maison Alfort. Et dans la foulée, on ira poser cette surprise pour qu'elle chante mieux. What is that? Et voilà les gars, on arrive à City Center. Hop là. Là où t'as tous les motards parisiens qui se retrouvent. Là on va avoir de la bécane là, normalement. Bon, normalement faut trouver un GS violet. Ah bah il est là. Regardez, il est pas magnifique. Ligne complète à Krapovic Titan. Oh
putain les bruits. Oh j'ai hâte. Ouais, MT-09. Ouais. Sympa le petit château là. Je pense qu'il en reste. Merci oui. Ah, je suis mort. Quoi? T'as dit quoi? Mon lacet il est bloqué. Il est bloqué? Dans quoi? Ah ouais, femme princesse. Wesh, wesh, wesh. Mais il est fou lui. Ça va pas. Tu sais pas, c'est comme dans les vidéos Insta là. Roule dans l'eau. Hein? C'est comme les vidéos Insta, roule dans l'eau. Ouais, bien sûr. Fais quoi là? À mon avis, le chemin il est comme ça jusqu'à là-bas là. Et en plus sur le panneau c'est marqué quoi? Sauf engin agricole. Ça veut dire que... Bah ouais, le GS il passe normalement, c'est un tracteur. Ah ouais non mais là faut que j'aille la laver là. Oh là là. Putain, j'avais même jusqu'à sur la selle. Je crois que j'en ai dans le dos là. Tu vas voir quelque chose avec ça comme ça? Faut que tu sois plus bas là. Hein? Ça marche? De quoi? Bah le reflet tu voulais. Ouais regarde, léger mais... Mais ouais j'avoue c'est sympa. Ce soir une story Tom to buy sur son ordinateur. Ouais. Déjà en train Ouais, en train de monter la nouvelle vidéo, plus un nouveau. Tu te calmes. N'hésitez pas à partager la vidéo, vous pouvez laisser un petit like également, un commentaire. Dites-moi ce que vous en avez pensé, si voilà, il y a des choses à améliorer ou autre. J'ai tous vos commentaires et j'essaye d'y répondre également. Vous pouvez me suivre sur Instagram avec Tom2Bike, pareil que sur YouTube. Et puis je vous dis à la prochaine. Allez, ciao. Au revoir.